Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere horlama ile ilgili çözümleri sunacağım. Tabii öncesinde ilk etapta kulak burun boğaz doktoruna mutlaka görünün, çünkü mesela benim şu burnumda eğrilik var, ona bağladı doktor. En ufak bir eğrilikte bile olur, çok ufak bir eğrilik var mesela, buna bile bu bile horlama yapabiliyormuş. İkinci bir çözüm, bilimsel olmasa da büyüklerimiz bunu söylüyor. Sağ tarafınıza yatın, boynunuzu yüksekte tutun. Üçüncü ve evde uygulayabileceğiniz bir çözüm daha. Özellikle eşleri horlayanlar, hatta horlamayıp halka seslenenler için söylüyorum bunu. Böyle bir kabın içerisine biraz su koyun, şu şekilde. Gördüğünüz suyu döktüm aslında. İçerisine böyle birkaç damla beyaz sirke ekliyorsunuz. Sonrasında şöyle bir bez veya peçete, işte pamuk şeklinde alıyorsunuz. Özellikle uyurken böyle eşinize koklatıyorsunuz. Bunu birkaç defa yapabilirsiniz yani. Kokusu da ağır olmuyor az döktüğümüz için. Bunu koklattığınız zaman mutlaka horlama geçiyor. Bir de bunun şu şeklini yapabilirsiniz. Suyun içerisine sirkeyi koyuyorsunuz. Sonrasında buruna çekiyorsunuz. Buruna iyice çekiyorsunuz. Sonra ağızda gargara yapıyorsunuz. Bu şekilde aslında nefesi açtığı için horlama da azalıyor. Bunu özellikle astım hastalarında falan görüyoruz. Astım hastaları, işte boğazında sorun olanlar, burnunda sorun olanlar genellikle çok fazla horluyor. Bu çözümü ben büyüklerimden duydum. Uyguladım. İşe yaradı aslında. Ama mutlaka önce bir doktora görünün. Özellikle burun için, burun eti için. Nefes alma sorununuz varsa, işte arkaya akıyorsa genziniz, ondan sonra nefes almada sorun varsa, şimdi şu an benim olduğum gibi, çünkü ben biraz zorlanıyorum. Astımı, bronşit olanlar bunu mutlaka yapsın. Sonucu göreceksiniz. Memnun kalanlar mutlaka bana yorum yapsın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben yeni içerik üreticinizim. Aslında benim çoğu sosyal medyada içerik üretiyorum ama YouTube'a yeni geldim. Bana destek olursanız çok sevinirim. Takip edin lütfen, yorum yapın, beğeni yapın, videomu sonuna kadar izleyin. Böyle çok fazla içerik getireceğim ben size inşallah. Siz de memnun olacaksınız. Çok işe yarıyor çünkü içerikler. Hayatınızda pratik bilgiler olsun. Zamanımız çok kısa artık. Eskisi gibi uzun zamanlarımız yok. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için. Bye.